tule , nende langvärjadega . jällegi . õhutõrje võiks olla või kuulipildur või miks ma ikka ootan nüüd siis . hea näe . oi , ma saingi ühe kätte . viskasin granaadi ja . üks tuleb ATV-ga siia poole . ütle , kui sinust mööda on , siis ma lõikan . tõmbasin ta maha sealt pealt . põhimõtteliselt päev on killimine praegu . ega neil palju elus enam ei ole jah . vot see on , kuidas teises maailmasõjas tulistati . lihtsalt full automaadi . ai , ai , keegi laseb mind , keegi laseb . vot see on siukesed vastase baasis . kus sa oled ? surnud ? ei ole surnud . kirjeldad surnud oled . meil oli alla 20 elu , see oli väga jama . oleksime selle ära võtnud , siis poleks võib-olla enam jõudnud . vaat , paneme , võtan selle . aga ma olen veel siin . kurikuulsa snaipri ja . sa pead base rape'i , kui siia natukeseks aeg jääda . mis asi see laseks ? mis asi see oli ? helikopter . seega  selle helikopterina väike see kuulipildur ka küljes . oh , keegi revive'is , oi kui siit mõtle . kuidas ma nüüd ei saa pihta , ahah , see on kõik . mis sul on , M60 . kuule , ma annan pakki sulle , tule siia . tule siia , tule siia , tule siia . ma olen su selja taga . tule siia . ja siin on pakk . oskad sa öelda , kus ta võiks olla ? eelmine oli seal majas , kas seal on mingi machine gun , ma ei tea , mingi väga hullud tandid igal juhul . oi , mul on ka machine gun . tere , mul on õige machine gun ikka . keegi hakkas mööda siit . keegi on meil selja taga . ta on , tere , ta on liiga kaugel . kämp on siin majas , kus see tee veel oli . hea koht , kui usud , et siia väga vaatavad . surmas on vist ideaal üles . kuskilt B ääres sealt . kus see helikopteri vrakk on seal . saime . nopljad selja taga pannakse pommi . vist ei jõua , aga no ma üritan . ei no , ma olen põhimõtteliselt B-s , aga . mis kämbib siin kuskil . disarmin . küll ma hakkasin aasta tagasi . viimasel sekundil sain difüüsit . Like a boss . oi . ma lasin M60-ga puu pooleks . aga mehele pihta ei saanud . Double spray .
tulevad A peale. Lähme tüks. Kas jõuab kurat päris valus ka? Ma olen siin omas tsoonis praegu. Tag. Ma ei tea, kas ma pean reloadima ka. Vist. Georg Lutsult sain üle tagi. Tavai, ma reloadin. See võtab nüüd aastaid aega siin. Vist. Ta võit jääb fuse'i ära, siin on ju tihti kastust ära. Perres. Üks tüübit, kolm, üks, neli tüüpil maja, see mitte ükski ei fuse. Oi, kolmene spray. Väga ilus praegu. Kõik on nii punane, ma ei näe siit tegi jälle. Sa võid minu juurde tule, ma annan su pakki. Ja see on nii hea koht. Siin sa jälgi ühte kohta, ma jälgin teist. Okei, ma sain surm. Revenge oli see vist. Jäna juba. Ma olen katan seda A poolt, nüüd tulevad sealt üle. Läbi A ja... Sa oled paremat poolt teist, see vist. Nüüdki tundus. Kõik üle tulla. Jajaja, jooksevad seal, A poolt. Jõngin seda kohta siin. Siit lähevad siit ülevalt, mul on siuke tunne. Ülevalt? Liigub midagi. Sain kätt. Mingi läbi võsa, mitte sittagi nüüd, lihtsalt sain kiili. Asi see oli handgranaid. This ain't cool. This ain't cool. Tahad, ma panen sulle mingi pakki maha siin? No võid ju. Üritan siin puid raiduda. Maha liigu. Mine selle heavy mägi juurde. Ma võin katta, sa võid puid raidada. Kappaus. Selle helikopteri raki juures toimub midagi. Võitsime. Olemas. Sellis koori pole koodis ka.